hanya hanya am sagon YouTube channel lo tini hingke ang ai para thang phaimani phuluknai ang edit khanya ringa do voice record khanya ringa abon bagai an khorang khna yang manon ro hingke hanya kumar simi phuluknai na tongni soyawoi ang ta khono voice record khanya ringa kho an khorang khna yang hinor nakar diano ang aste aste srungui tongo srungnai kaham kernani phuluknani chesta khanya nyang no phuluknan bagai Ajong di soyawoi para thaman rok tini kisa tamu somsa de khoro ta khoro aborok phunuk sinai nyang na tini ge khutung dulman rok phunuk sinai para thangrei sari go sengni asar sarmani nai phaiye teha phaitinga to gosa hanai teha phaiye bazar haman rok phunuk liya ang lasiu bazar haman rok video khanyani ke video khanyani lasi jagota amon bagai phunuk liya nai jong di soyawoi an channel no Lam sabo jotna na YouTube channel lo tini hingke tini ji sungna hama nang sungni phunuk mali ado norok no tini hingke khutung se doloi khna se sungsinai miya sa surmani leng soka abon bagai tini lengman bagai ai par thang phakya thangman phunuk nai nyang no tabo hingke horni mamu sungnai jong ang di tam sajong muya bai komputer janai mu phrai bai tumani Boti songgoi bisai phungnai ko muya box jak hingke tabuk hingke mu phai sai dongo ano mobile stand ming thaka ano mobile stand bo yakung gonang berai mamani khuteng dulman phunuk nai nyang mamu sung dongo ang mamu songbai hingke khuteng bosak sungmani khana bosak sungi phunuk nai nyang no Ani channel lo ketal na jongke subscribe khaji share khaji comment khaji tapok de Sungnan bagai kurang dulu dong Dogi dong telah mau sampai se hai dong telah kurang dulu lagi kau kurang. Di kasih lagi senang apa sih pos tamakai mati makan pun pulau liya mati ka tabuk hingga dulu ya koi kena sendrop dulu mata sini bela. Kena besago besangai nong kena beri semuanya pulau nai. Nah dong di saya yang YouTube channel lo. Tao khang khutung buru jonggo abo kosom simi sungna jo abo na rajin lo khau dijen no dijen tapono tasya phunugan nong na ang khana sung pakya khana sungman bo phunung na na jong di buthai baike buthai saimani video na dan kisa comment khai saba je buthai saimani abo saimani rna nya saka hingge comment khaiye bu saimani video rna ni rnanya comment khai sade rudi hnai hingke saiman phunuk nai ang buthai saiyei baike sanya na ang buthai sanya ni klasi do norok ogo kha hingke baksa hingke saimani milia phunuk mano baksa hingke grab sainau grab haike no polang jat saya da grab am haike no buthai sainau baksa hingke ang hingke grab saina ya angke grab saike ler jago hnai hain direct no sayo abon bagai saike hingke angke mane pulen simbo saya angke kesani simi sayo pulen simi hingke leru je kesani simi saike hingke tai khutunggo
nahana nangya ta mane khudung busuk nang rok bebang saimani thang ta jaga no mane abo to poto ya diba kajani to angkai ke khosori thang ke tai alka bukuk nahan nangya thangta busuk khibina abo bebang no kejan sini saya kengke saya mana thangta abon bagi angke kejan sini saya nor ke bom dige sabai kisa komen kai sabai di nor saya mana bayang saya mana midai mili ingke khana sengmani phunuk pinai khana tase malai phiunai abo khana tase video ri pinai ang abo tini no abo hingke khurundurman tini nong no phunuk ri sinai ang tai kisa mamui rok soman phunuk ri sinai tini asuk nong sinai norok support nango anu subscribe phebe di kisa channel no